Loj leeb los mas ub cov qaib tshaib plab tshaj li os. Nqa koj cov qaib noj. They are really hungry. Water, they still have water. Cov zoo nkauj xwb, kuv thaub cov qaib thaij, cov me nyuam qaib thaij xa npas xwb. Tshaib plab heev li. Don't worry, your daddy's bringing you food. Tus ces zoo nkauj xwb, phav phav loj loj kawg li. Tus thaub cov qaib thaij na. Tshaib plab mas lawv mas laj tom. Loj leeb los ces cov qaib tshaib plab heev, tau ib hnub ob hnub ob hmos. Twb yuav muab qhov no ntau rau pem lub pem tab sis lawv noj tas xwb. Cas koj cov baby qaib ho cug cug cas kuv cov baby qaib tsis cug ne? Maiv Xais cov baby ntawd ntsoos ntsoos. Ntshe yog kuv cov qaib pem coob dhau. Ub, koj tus me nyuam phab mab pham kawg li os. Nws puv puv pham. Nrhiav rau nej lawv cov ib loj zus loj zus. Lawv seeb koj los? Lawv yeej nyiam kuv. Kuv cia lawv tshaib plab lawv yuav tuag lawv mam noj qhauv, lawv nyiam kuv. Lawv thiaj los ze ze koj. Kuv tuaj ces lawv yeej paub tias kuv nqa mov tuaj lawm. Tus no phab mab daj. Phab mab daj los? Is it a boy? Yog tus phab mab saib dawb tus nplog lawm. Lawv ob tug xwb. Nws tus li qhov lawm daj. Tus nyob ntawm koj ko na, tus ib loj loj. Tus no tus hnub ib thaij. Ib tug tus no. The red one there? This one. Oh, that big one. Ces cov pem twb txias twb tsis tau puv ho tsis los noj mas. Tus loj loj pem no. Ab, nws qus qus, nws tsis los. Ab, nws tsis kam los noj. Yog tas qhauv du lug. Pob kws zom thiab a has sib meej. That's my chicken. That one over there is my chicken. That one right there, a black one. Tus ntawd yog kuv tus, nws khiav los xwb. Nws quaj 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 nyob nrog lawv, lawv muab nws tom tom nws ces used to. Koj cov cov ntawd xwb. Nws yws pub li no ces lawv tsheb seej yus. Zoo li lau coob xwb. Muaj poj, muaj poj tsawg zog xyoo no, tau lau coob, poj tsawg yom. Poj tsawg zog. Lau li lau xwb. Tus no tus hlob kiag xwb, cas tus no tuaj plaub ko taw. Ib fwj. Cov ab no los noj qhauv. Nyab nyab kuv twb xav tias coob mas cas pom plaws tas. Nyab nyab twb thaum, tsis tuag li os koj cov nyab na. Tsis tuag cov qawv. One, two, three. I thought supposed to be five total. Four. I only see like three or four. Los xav tuag ib tug ne los. Tsis nco qab li. Ua cov no tau taw lov lawm. Tus taw lov lawm. Ib tug thauj ces tus. Nws sib ncaws. No, tsis tau sib ncaws. Nws ib tug thauj ntawd tus. Ces cov niag ntawd tos thaum nws me me ne. When they were little, the older ones pull it. Pull for sure. Txaij daj nws tshaib plab noj ceev ceev. Koj txaij zoo nkauj koj niam. Koj zoo nkauj. Ces nws niam yog pog laus dub. This one looks just like the same as yours. Muaj zoo koj tus nyob pem. Tus daj tshaj tus ntawd. Txaij tshaj. Tus me aiv no kuv niam. Txaij dawb no. Nyias ces tus ntawd puas ceg? Tus ntawd yog poj yom? Poj. Zoo nkauj. Koj teej cov no lawv puas loj? Ob hlis xwb tsis paub tej zaum loj. Lawv puas yog qaib loj? Qaib loj. Li tus daj pem ces loj, loj nkaus yav tus daj pem. Niam ntshe yog thov ntsa. Nws cov daj ntawd. Daj pem no thiab nws niam yog thov ntsa. Nws thiaj li zoo li thov ntsa lawm. Koj cov poj thov ntsa coob ne. Cov poj mas nws ceeb thov ntsa, ICU thiab White Dragon nyob tas. Koj xwb cov poj coob tsis paub. Thiab kuv cov poj no nkag no, cov poj dub zoo nkauj yog cov poj nkag no. Tus ntawd zoo nkauj kawg. Niag ntawd kuv ntshai tsam nws qaib me. Nws zoo li nws yog qaib me los? Niag ntawd thiab niag no na. Lub body me zoo. Ntshai tsam nws li rau phauv ntawd. Qig tau. Qig tau. Cov no ceg tsis ntev li wb cov tsaib no, wb cov vaj ntsav cov no. Tsis tau nqus yam. Cov tsaib no ceg mus ntev ntev cuag daim no xus xwb. Cov no muaj ntsis qig tau. Rau kom lawv nqus yam. Tus me nyuam daj phem tshaj plaws li, me nyuam daj muab lawv ncaws lub liam. This little baby here. Tiny na. Ncaws cov loj loj no. Me tshaj no tseem ncaws thiab ntawd kuj keej tshaj. Tus no, tus no, lub taub hau twb mas dob tas ne. Tsis, hlis plaub xwb. Ob tug no zoo ib yam tab sis tus sab xis no yog lau. Tus no yog lau, tus sab no puas lau. Lawv saib kuv cov nplais taw zaj thiab kuv yog tus no yog nplais taw zaj. Taw nkhaus tias. No nws poj tus no. Nplais taw zaj tus. This guy over here. Oh my God, what the hell has really good. Good scale. Scale. It's a male too. That's good. Nws txiv tsam nws tsis tuag, nws txiv tuaj laus. Txiv tsis tau los nyuam qhuav mus ob xyoos xyoo no. Tub coj tub tuaj cov tub pom ne. Where's my dog? Oh, you better go check it out. My dog is missing.